Ore entoki naimaanisha manyatta naa orporor olaji, yaani orporor iltung'anak duo erisiori. Amu ore manyatta naa ninye eiturrurore naa ilo aji ilo ajo epuo aiturruro teine neitayu emanyatta. Imaanisha manyatta ntokitin are. Imaanisha orporor peedung'i, neimaanisha sikira. Ekirip oshi iyiook emowuo apik isikira. Ore peirrag ilo poror aaku irpayiani nikidede nikipik inkera ang' imurto. Kiata kindipa manyatta naara uni, naa eneuni ena. Keetae manyatta edukuya nikipik iltung'anak oudo, eniare nikipik iltung'anak 19, eneuni taata ena nikipik iltung'anak 29. Nkajijik naabore duo tanaa 20 ake negira, mpaka ake peetii naudo. Tanaa 40 lazima peekipik ake kulo tung'anak oudo. Amu ketiu anaa ninche naa duo iloing'ok leina murua kulo tung'anak oudo. Amu mepishana. Ore oshi iyiok nikiata ntokitin nikiasishore kira enkaji emaa. Ekiata mwaini nikipuoyie, ore enkiteng' naata emua nabo nasinya naa ninye kiasie iyiok orkerreti, ninye kinosie entasim. Naa nai piidol orkiteng' ajo isidain imowuarak naa sirua, meeta mwaini kumok. Neeku ina oshi maana piikijo ore iyiok ore enkiteng' nikiyieng' mera enkiteng' mara narashirasha. Enkiteng' sirua naata emua nabo, naa tenaa duo kerok naa kerok ake. Neeku esinyai oshi king'uraa iyiok entoki nasinya. Tenkaraki enkiteng' oontaleng'o orporor meipushi peemenauru. Keibung'i ake teneirragieki ake akiiti nemeremi aitang'as empere enkalem. Ilo kila nkaik ake naagor ometua. Neye naake meeta likae sarge oitayioki mpaka peeku ele sarge duo oiteru kulo tung'anak ninye eiteru adake etua ninye aok. Nemeok likae poror, ilo poror ake. Keeta sii ina duo enkipirta enye amu ore duo peibung'i ina kiteng' naa kelo ake anaa vile nikimanya naa. Keetae tatene neetae kidianyi. Neeku ore tatene nanu otii, ore kidianyi netii orpayian duo kiti tenanu. Naa ore enkiteng' kawaida toormaasai mpaka peepetaa tatene erreki duo matejo aayieng'. Naa endialo oshiake nikiserem anaa oldonyio keri ore ake peekijo ake yiok nikijo enaalo oshiake duo emayianari yiok. Ina toki duo piidol eitapetari enkop neing'urieki enkwe endialo oldonyio keri tenkaraki naa serr ake lekimaasai. Amu ore manyatta naa keitodolu duo ninye anaa ewueji neiturrur iltung'anak tenebo, neponu aanya endaa tenebo, ormasikini, duo orkarsis, oltajiri, oltung'ani pooki neiturruri tenebo. Keng'as apik enkanyit enkop metaa keyiolo ena kerai ajo papa ele, neyiolo ajo yeyie ena. Lakini tenikipuo aing'ua ele kuak neyami iyie entito ino, neyam olalashe enkanashe. Airo duo ilomon lenkanyit oleng tiatua oltung'ani. Neeku ore kindapasha aapuo, Ore nkutot ang' pookin nikipuo nikintamok nkera ang' pookin ajo inji taadi kinkunari naa inji entonata pemeitoki nkera aapong'ori. Neeku ina peedol oshi kiponu aiturruro toomanyata naa kuna. Ore peepejo emanyata keji peyie olchafu naaduo taata kuna mauti pookin enewueji. Amu ore tenkae rishata naa keituni ake aapik, kidimayu peepiki ake enkae ang' enewueji. Naa ore aitoki entoki naji usafi naa ena. Peisafishai naaduo emurua duo etaa kepuoitoi aising'ira naa taata nepuoi naa meyieuni naa ning'uari nyoo duo ntokitin kumok naa apa amu ketii ene loik loonkishu amu ore peesha nitukoo ina toki pookin.